Andi ni, andi. Wala la, di mo na eh. Insempet da. Sampi kay Boy Boy dia? Mga pi Boy Boy. Mga latay Boy Boy sa sakey. Gawanen guring labat man, saksakey ya Boy Boy. Diad, yan, yan. Manengneng sa tuoy. Ano kila mga liwa? Panaguras na kiyan. Mangalak na panaguras na. Sampi ka dia? Panaguras na plato. May sarahan tayo? 35. 35. Akala ak lad saya. Ay, sampi ka tan. Nani na ang Ito, may alam yun man. Kung dala naman. Nia, sakey kilo. 50? Mura na. Palengke. Ano, reporta? 20. 20 kamatis. Mura lay kamatis ni. Awa. Di mamuray kamatis ni. Oh, 20. Kamatis. Andi, 40 iman so pinanalak diman. Mambabli. Diman, aramay managtunog. Antam so, antam iya ay 40 iya. Ayan ni. Impantunog dad siya. Akin wala sibuyas yung panlako man. Wala sa sibuyas, kin lang bunga. Pangrekado. Pangrekado labat. Para abono. On. Ayan yung mga laki yan, kamatis. Ito mo? On, igisa, itang. Kondara na may. Kilo. Ay, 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 ay. Ay, ala? Alin kilo? Ay. Ata na ini, kilo itan. Anggano duara. Gamin, ikin, agamangan, igisa. Anggano. Malaki lasuna. Lasuna, agay. Lasuna. Nagyayalasa ng mga ay. May, wala agamang diman, awa. Ibibidyo tak yun. Kasi mabli di, piano gandan mamura. Kasi mabli may pangalan ni di manudki. Anto? Mapula, galala. O, inal dia may kurtina ni babaga mo eh. Bisita anta pa. Ignorante ak met lad dia mo. Eh, Pangasinan ya ignorante la, nata. Kusurubyo. Di mo na ini, anggad manay ni. Eh. Di man lang namin mag-, di mo kami kay alak? Sarag to amoy, sarag to mitingil kapaldo amo, sampiga man na, no, kulang lay budget to eh. Kapaldong kaban. Saka Oh, kapaldong kaban, tan Baka 750 o 800. So, kapaldong kaban. Kasi aramay laklako nen Goring, manaanap iray pantian. Ate, sampigay, sakey kahon yan, yan? Bigas. Presyo ng bigas, may 39, 38, 37. Ito yung 36. Amay kinilad, antoy sabong to man? Alam ka, ang kanang aliw yung sago. Ay, on manaya. Di tan labat amo manay. Kuya Sirin, abang muna. Ayan yung sulugan mi ay. Ito yung ano ko, taxi ko. Ito yung taxi ko, oh. Ito ang sasakyanan namin. 5-5 sa wala. na, nandiyan na sila. Diman ay may puso rubio, ay ni. Malapit lang. May so barbecue. Puso rubio. May kamatis si Danday nga lang, oh. May panga, magaganda to, no? Puter-puteren. Kakal iraramay kin, iramay pangit.